Здравствуйте, я Дадаева Сакинат, проживаю в Грозном. Я бы хотела промышленный оверлок «Жак», чтобы работать и зарабатывать на жизнь. Прошу вас помочь мне. Спасибо. نحن نحب دين الله، نعلو بك كلمة القرآن. Де дика ду, вай мехкале прямой эфирехь ахьа обращение, хьайна промышленный оверлок еза аьлла. ТӀаккха вай дуьххьарлера паччахьан цӀарах йолу региональный общественный фондо хӀара хьа а елла, хьуна дӀакховдийр аьллера, Дала беркате йойла, веза лелайойла. Вай мехкаде Рамзан Ахматовича прямой эфир яра, ас эцу прямой эфирехь обращение йинера, сайна хӀара «Жак» оверлок езара аьлла. Сайна, сайн аьтто ца кхаьчча, эца. Иштта сайна кхидӀа сайна сом даккха а, хӀума дан а сайна оьшура-кх суна и чӀогӀа. ТӀаккха хӀара сан гӀуллакх иштта тесна а ца дуьтуш, сиха суна яйа хӀара, Дала сагӀа йойла ала луур дара вай мехкадена Рамзан Ахматовична, иштта вай мехканана Айманина. Суна чӀогӀа хаза а хийти, хӀара сайна хилла, хьа еана. Дела реза хуьлда массарна а, Дала сагӀа йойла.